mirazdar, eén hoór. Te tará nobir mirazdar óile tará honó zagar mazé, honó hoda somazor mazé, honó decór mazé Kuran loiyaré bisar goríbolla kiyá nosar? Bisar gorágan, dec salagan, somaz salagan, moósoi salagan, duniyabi mastor ókkolor átot kiyá gosá dibolla? Bicí bák yián lot fazar. Tará honó moloi sábe boiyaré Kuran motafe bisar fácala óibo, Kuran motafe honó maincór górot hoijja óiye yían fácala gorí dibo, Kuran motafe honó duwá maincé hoijja diyé yían fácala gorí dibo. Yián kiyá goittó nosar, yián no kiyá gorér? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان ar tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar hulasa óiye de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé duwá forik accíl, uggwá musolman, uggwá kafer. Báiye tabir goitté mozhab hoitó sar, mozhab. Yían mazé mozhab tabir gorón sóhi noóibo. Tar bade yó hoi no zane dóro na sualor mazé. Toi ehón añára zodi musolman kobul goijjí dile, musolman óiye dile, añárattún Kuran hádis mote faisala ówa foribó, bisar asar. Ehón Kuran hádis mote noóiyoré zodi uggwá nomaz dódda no foré de endilla maincé zodi bisar goré buli hoilé, ciz yián Kuran hádis mutabek né, musolmanor dairar bútore né, ciz yián zanibálla saádde. Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé, awwalan, añár báiye hoódde ki mozhab, lofz mozhab háre hoó, añára mozhabe añáráre hálak gorí felaiyé. Hoódde folana folana mozhabot ze, folana folana mozhabot ze, folana folana mozhabot ze. E mozhabe tuáñrare jonnotot dibo hoiyé niki? Mozhab hó diba ki? Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé mozhab accíl niki? One homaz kom sualor mazé en hoi hoitte duwá forik accíl, uggwá kafer dol, uggwá musolman. Te musolmanottún Kuran hádis mote faisala ówa foribó, bisar asar ówa foribó. Ó amma kafer zun gair mukallaf, ítarar hotá hoó no fare. One buzibálla saidde ciz yián. Tóile motta lofz mozhab zodi tabir gorí dóile, e mozhabe añáráre ebbere ekkubar dóngco gorí félaiye saf gorí. Tuáñrare jonnotot dibo hoiyé niki, jonnotor tiket dibo hoiyé niki mozhabe? Ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre añára foijjonto masail ókkol istinbat goijjé de, ijtihad goijjé de, ér bútore sairgwá imam, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Une masail ókkol istinbat goijjé Kuran hadisottún. Tóile añára honó masala tatbik goitté, success goitté, toi hon imame hon raigán diyé, hon masalagan istinbat goijjé hondilla, honnán Kuran hádis loi beci hañsé, ciz yiánore añára tuwai tuwai talaci gorí, endilla gorí amol goillé, ó imame hoiyé de hotá yián mote ói zagói de. Hono añára imamor etteba gorí de no, añára etteba gorí de Kuran hádisor. Kintu Kuran hádisor etteba gorónor fúañti imam ókkolor raiyóre táke. Endilla ói zagói de masala. Yá abar direct gorí mozhab buli hoiyóre, Kuran udda hádisor mazé házaro dolil tókgoi. Kuranor dolil házaro tókgoi. Hádisor dolil házaro tókgoi. Inore fiddi, ó folana imame ki hoiyé, imamore ke degi. Yáni mani motolob ki? Ham, naam, Kuranor mazé hoiyé de ki Allah subhanahu wa ta'ala, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ze tará Kuran hádis no buzé, Kuran hádisottún nicúr nelaiyóre sóhigán buzí no fare, íte jahel, íte nawakef, e manúic únore honó ulama tuáñttú zaré biccác lage, endilla ulamattú fusár loiyóre Kuran hádis mote amal gán goríbolla buli hoiyé de Kuranor mazé, hádisor mazé. Kuran Córifor mazé hoiyé de ki, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ahle zikir mane ahle elom. Zetará córiyot buzé, Kuran hádis buzé, ítarattú fusár loiyóre mosala yián ki goró? Amol goró tuñí. Tuñí zodi no zano, إن كنتم لا تعلمون, en hoddé, no zainle, zainle no. Yaiyo. Te etolla buli añára mozhab hoóde sisinor rasta añára ki gorí félaiyi? Din buli buzir, córiyot buli buzir. Te hakikotor maze córiyot óilde ki? Kuran hádis. Din óilde ki? Kuran hádis. Beca beci dolil ókkol asé, eddur lamba hotá hoibolla no sai añí. Ar bái sualor juwabor maze zai. Awwalan, one buzíbolla saádde musolman zodi hoódde óile Kuran hádis mote faisala ówa foribó. Te añí onor uggwá sual gorídde sail báiyore, Kuran hádis mote sole de honnúa? Kuran hádis mote faisala goríbo de hone? Ar hon sai? Ziba zotuk lo. W tabletor bebsa gore de íba, zena gore de moloi sáb, mufti sáb, gúc há de moloi sáb, fotowa di tiañ lo de moloi sáb, guruf bañdí, buijjó né hotá? Guruf bañdí bañdíyore, boyan Kuran wala hádis buli hoi, ek bosóre duibar, tinbar, sairbar de asé tiañ tulé, añáttu fuattú ocúk óiye de ze, añí Allah sole hái no fari de ze, añáttu masiba há fore de ze, ítar mukká, ítar de asé galká eto uore uçí giyé hone hoibo? Eé, ítar fecak fehano alok, ítar hana ó alok, ítar de asé cán cókot ó alok, íte de asé guruf bañdíyore fotowa der. Bedat no sar, hurafat no sar, cirik no sar, kissú no buzé, tabis bis di diyóre de asé tiañ hamar. Buijjó né hotá? Zoutuk loi tiañ hamar, gúc loi tiañ hamar, fotowa beser. Íte naki, íte keéngorí faisala dibo añáre hon sai ze? Faisala dibo de hone Kuran hádis mote añáre hon sai? Uggwá manúic dehá de sai. Zibáye faisala dibo Kuran hádis mote, tuñí zibáre moloi hoór íba zoutuk lo de. Zoutuk lon, don córiyotor maze jayez. Uggwá maincé W tablet bebsa gorí óite miliyar miliyar tiañr malik ói giyé. Romzan zette aiccé, modrasalla buli hoi, efzohanalla buli hoi, etimhanalla buli hoiyóre, ítar fise lain dóijjo. Zakator tiañ dibolla. Uite zakat der de hone, W tablet bebsa gorí, ricuwotor maiddome tiañ hamai de, rebar maiddome tiañ hamai de, tiañ un ítar zakat diya foredde. E zakatolla tuñí lain dóijjo. E zakator tiañ un loiyóre mustad ókkolor beton dor, tonhá dor. Une niki faisala goittó hoódde Kuran hádisor? Kuran hádisor faisala hone goríbo? Zibá córiyot mote sole íba. Nizottú foila sáto ma córiyot mote sola foribó, tar bade tuñí ar zonor hókum gorí faribá de. Tuñí ar uggwá manúic nelai do sai, córiyot mote sole de. Íba keéngorí córiyot mote, Kuran hádis mote faisala goríbo keén hoó? Fotowa bese. One bout sarasari ói giyé goi. Tuñí zodi 10,000 tiañ di faille talak no fore, hoto guccát táikore talak diyo buli hoi. Cíya diye diye, fes ekkán cíya diye diye moli. Ítar toittor hol asé. 5,000 tiañ dile no, torgán bou sára zaibo goi. Zodi 10,000 tiañ dile bou sára no. Kintu tuáñra kemfor maze no soler, ó báiyain ókkol. Añáre tuáñra hóraf hoó de etolla, añáre hók hotá hoó de dóri de etolla. Rok dóra hotá hoó de, tuáñra añáre dei no faro de. Kintu in córiyotor hotá, البغض لله والحب لله. Tuáñrare ador goijjum de Allar waste, tuáñrare naraz óiyum de Allar waste. Manúic uggwá mori giyé goi. Kiyólla talebe elóm hodún loiyóre, ítara no surutul, ítara de asé, sorasori buzér, no uttor dóin siner, gura gura fuain hodún, 10 bosóijja, 9 bosóijja, lain dóri zaiyóre tahlil foredde bóle, át bodola bodoli goríyóre, numan no foredde, 1 mac, 2 macor tiañ. Buijjó né? 20-50 házar tiañ loi, át bodola bodoli goríyóre bóle, 1 bosóror nomaz de asé ki gorí féler? Fidiya di féler de. Nomazor fidiya. No goró tuáñra kemfot? Hoto hoçé hoiyé, hoto Durrul Muktarot hoiyé de ze, Fotowa Camir maze hoiyé de ze, Fotowa de asé Alamgiror maze hoiyé de ze. No hoó tuáñra no goró iín, une niki faisala goittó Kuran hádisor? E ki hotá iín? Kuran hádisor faisala goríbolla Kuran hádis mote sole de no foribo. Tui uggwá manúic dehái de ze. Etolla to mojbur, etolla to awame, zibáye córab hár, zibáye mod hár, zibáye nomaz do no forer, íbaye faisala gorer de kiyólla, añára Kuran hádis mote no solir de etolla. Kuran hádis mote faisala goríbolla, nizottú Kuran hádis mote sola foribo. Fotowa Camir maze hoiyé de fotowa niki? Yián córiyot niki? Fotowa Alamgiror maze hoiyé de córiyot niki? Córiyot hoóde Kuran hádis mote ówa foribo. Kuran hoiyé de ówa foribo. Hádisor maze hoiyé de endilla ówa foribo. Tai Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze manúic no more, sahaba ókkol no more, sahabiyat no more. Halla, nomazor fidiya diye, Rosul sallallahu alaihi wasallame. Sahaba keram ókkole halla diye. Hoçé habas fara hodún faiye. Hode eçé hode de kuitta kuitta nelai nelai falasafa gorí de hode eçé hode de asé nomazor fidiya don jaiz asé de. Sai nomaz no fore de inor zimmadar tuñí, tuñí fidiya diyóre sai. Kiyamotor din tuáñre de asé tók elahán no dibo tuáñre. Gunar gattú bekkún tuáñr fiçot no dibo. Ó yián, ó yián, awam ókkolor modde asé confusion mazé félai di tuáñra. Hótme Buhári bóle. Hótme Buhári tuáñra jaiz de hon hoiye. Hádisor mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé endilla hádis ókkol zoma gorónor baade muháddis ókkole Hótme Buhári goijjé né? Hóde Imam Nobowi goijjé de ze. Imam Nobowi yián ibár ijtihadi ekkán mosala. Yián dóre fotowa bana no fariba tuáñra. Hono imame, hono ulama ókkole ekkán ijtihadi ham goijjé fotowa no. Tuñí loi imam ibáre bec kom. Imam Nobowi loi tuñí loi bec kom. Imam Nobowi coriyot moto soille. Tuñí loi coriyot moto no solor. Tuñí ibár lói kiyas goriba. Montek hodin zane ze, oma falsafa. Ei monteke añárar halak gori félaiye. Ó báiyain ókkol, buzibálla kucíc goró. Añí onorar hono tonkid gorí de no. Añáttun ono mosala fusár loiyo, añí onorare thaim aziyore jinissan buzai dibálla kucíc gorí de. Allaré dhoro, ittaqullah mastata'tum. Musolman hoi dibattún faisala zin asíl, Islam moto, coriyot moto ówa foribo. Yián kanun. Kintu añára fura world or mazé coriyot mote bisar ódde hoçé asé? Hono hókumotor mazé nái, hono chairman or under ot nái, hono member or under ot nái, hono moulovi ókkole no gore. Etolla toi awame asé, corab kadi de bisar gorer deri. Coriyot mote no soler de etolla moulovi ókkole. Moulovi ókkole coriyot mote solile hono halotor mazé bisar ín moulovi ókkolor hañse dibo de. Zulum or. Tuñí kiyólla boiyan Kuran ol hádis kúliyore, kiyólla de asé, tuñí de asé, bosóre ekbar duibar tiañ tulódde. Hé? E fetta moloi. Haram halal sinno nái. Te bóle, zeén soil hái no fare de. Tattú bóle endilla endilla soil há fare. Tar fungka eto dhoóñr hone hobo, tar galka eto boro hone hobo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Endilla mufti ókkolor, endilla moulovi ókkolor hotá fúniba, jahannamot asé, gaththí buska bañdíba de. Moulovi íbar fúañti fúañti tuáñrattú jahannamot za foribó. Yián kéyal goríba. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore Kuran hádis mote amol goríballa bekkúnore toufik douk. Ar Kuran hádis buzíballa sóhi alem zetará asé, ítarattú mosala ókkol loiyóre ín mote amol goríballa Allah bekkúnore toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.